John nokoni kate mamagipa ma·angchi sokangaha. Unon ua mamagipana pagipani namgija kamrangko agane on·eaha. Mamagipa uko uamangni nokon donge kam ka·e dongchina aganaha. Ia bilside bilsi tong·sa ong·ani gimin mikkang bilsio skul join ka·e on·taina aganachim, indiba manigipa namnikjachim. Mamagipa jikgipana kenachim, jikni aganakosa ra·aiachim. Mamagipani aganani gimin John uamangni nokon dongaha. Indiba uko pangnan manigipa name jakkalrongjachim, pangnan chonnike aganronga. Jegita kam ka·e on·oba chu·ongnikjachim, maikoba maikoba pasike sairongachim. Mamagipade namachim, indiba jikko agane ra·naba pajachim. Da·nang John mamagipani nokoba kusiniko man·jaha. Je dakeba chakchike dongengachim, ua jegita inakoba chakchikna man·achim. Indiba uni manitang uko rikalrongachim, unode uaba dongna pajachim. Da·nang John mipal palsana achak gita gipinni noko dongna nangaha. Bachi katkuna chol nikjaesa mipalna gamnappaengjok. Indake ua jeni nokoba kusiniko man·jae, an·tangna jora ripengko sandie, jakgitele janggi tangnan chanchisrangaha. Indake ua mamagipa ma·angni songniko saksa me·chikko namnikna a·bachengaha. Uamang salantian chidare apsanko jakkalani gimin nikrikrongachim. Indake John pringni chidarichi chi ko·na re·angjokode uko nikrongachim. Ua ia me·chikna an·tangni ka·saako parakna chanchiaha. Indiba basakobara ripengska bang·a, basakobara pa·jae bonaiachim. Pringsao John chidarichi chi ko·na re·angon rimeni saksan chi ko·ako nikataha. Indiba rimeni basingde chi gapahani gimin re·angna am·engjokchim. Unon John rimeko, "Oi rime, sengcheng," inataha. Unon rimeba, "O maina," ine an·pile Johnko sengsoaha. John rimeni sepangona soke, be·entangko nongnenge, "Nang·na maikoba agana dongachim, na·a gisik sama sajawa?" ine sing·aha. "O, maiko agana nanga, aganaiboda, gisik sajawaba," ine rimeba aganchakaha. Unon John kra cha·gija an·tangni ka·saako parakaha. Rimeba kusi ong·ean Johnni ka·saaniko ra·chakpaaha. Da·nang Johnni una ka·saani kusina ong·jachim, indiba janggi tanga gimiknasachim. Indaken John aro rime salantian chidarichiko chi ko·na re·e golpona aro grongna chol man·rongachim. Johnni basingko rime nate on·atrongachim. Ua rimeni ka·saaniko man·e bilongen kusi ong·aha, je duk sukoba uan kusini ong·aha. Johnko pangnan manigipa nokoniko rikalrongachim, indake ua rimeko ra·na miksongaha. Indake ua rimeko mamagipa ma·angni nokchi rimangaha. Ua rimeko uchi baditaba sal dongdilesa rimeni nokona dilbaaha. Indiba Johnko rimeni ma·gipa kangalni bi·sa skia poraaba dongja ine chonnike ra·na on·jaha. Johnko uni rimeko dilangon uni mikkangon chonnikaha. Da·nang Jonde maiko aganchakpakuna? Rime ma·gipani chonnika gitan kangalba kangalbebe, poraiaba chu·sokpajaha. Ua grapesa dongaiaha. Indiba Jon rimekode watjana miksongaha, je dakeba uko ra·aigen ine chanchiengachim, maina rime uko dongahachim. Indiba Jon sano ka·dongkuna? Nokchiba pagipaan namja, mamagipani nokoba manigipaan namja. Unoba rimeni ma·gipaan namnikjaenga, seke katna inoba maming kamai dongkuja. Da·nang Jonnade dukna agre mamingan dongjaha, haida rimeni uko dongako ma·sijokode ra·na on·genkon ine chanchiengachim. Jagnini ja·mano rimeni uko dongako ma·gipa ma·ang ma·siaha. Unon rimeni ma·gipa Jonko aro rimeko bilongen ka·o nangaha. Da·nang ka·sachake ra·na on·ani pal batesa nidikaha aro rimeko abortion ka·china ba bi·sa galchinasa aganaha. Da·nang rime iako dakna sikjaoba, ma·gipana kene aro uni kattako jilna man·jae dakna draatako man·aha. Iako Jonni manitangba knaahachim. Uni gimin uko dakpile saiaha. Mandeko niode sontol ning·ode ramramja ine aro ma·mante kattarangko agane rike galaha. Jonni mamatangba jikgipako, aiao na·aba mandeko dak ge·sama, na·aba chanchie nibo. Ia bi·sara on·tisaba kusini dongjaba. Nokoba pagipaan namja, ianoba na·an namja. Biaba ra·nasa kakket dakpaengachim, toginade ong·jachim. Iano uni dos dongja ine chakaha. Da·nang rime bi·sa galani samko ringe bi·sa galaha. Indiba uni be·en chakna amjae rime uni an·pakani somoio sisrangaha. Da·nang Jonnade changsatai namen dukni maiko dakpakuna ka·satangba sisrangjok. Indake Jonni manitang pringni Jonko demesaengachim. Pangnade pringni chakata, da·alde da·onaba chakatkujama ine. Unon manigipa Jonni chakatjana do·gako oe niaha. Indiba Jonko roomoniko nikjaha. Ua bachi mai daka, bachi re·anga darangba ma·sijaha. Adita sal dal·osa Jonni pagipaba Jonni donggipa songona Jonko rimna re·baachim. Maina Jonni pagipa ge·sa Bible camp-o dongpae gisik pil·ahachim aro an·tangni gualani gimikkon ma·siahachim. Indiba ua Jonko nikejaha, maina ua ia walonin gimaaha. Haida salsa skang re·baode ua Jonko man·angpilgenchim. Da·osa Jonni pagipa aro manitang duk ong·na a·bachengaha. Jonni mamatang uamangko ia gimikan na·songni a·sel ong·aha. Ia bi·sa poraiode namen lekka man·a. Uni dal·a jumang dongachim. Ua doktor ong·na sikachim. Angnade aganbea, indine indiba na·song chasotjok, ine inaha. Rimeni ma·gipaba da·osa demechiktangko gimaate skimbienga. Uamangni ka·sachakgijani a·sel, da·alo uamang sakgni manderangko gimaataha. Na·a gital mande ong·ode, mikkangchiba gital video-rangko ia channel-oniko man·sona gita channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe all ingipao donbo. Video-ko namnikode like, comment aro share ka·atna gualpanabe. Sakantikon video-ko bon·e niahanina mitelbea. An·ching re·baenggipa video-o niangskana. Sakantinan bye bye. Mitela.